Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 21 tarík Disembar 2025, aijjar hóboror surhí. Bangladecór hókumotor ferecan, Rohingyare wafes don. Dabolai Fransor hókumotor toiyari, Rohingyar Bormar mamela hól goríbar talac. Katar, Amerikar toiyari Gazar mamela hól goríbar. Butidong cóoror duan fura decótta Rohingya luksan. Pakistan, Imran Khanor bouwar ziyólor hókum. ASEANor boitók, Bormar mamela hól goríbar Malaysiar toiyari. Aijjar hóboror húlasa. Bangladecór rajdán Dhakar modde aijja Rohingya Conference mocuwara uggwá goijjé dé ibát Rohingya refugir mamela aij foijjonto Bangladecót fori asé, deri foijjonto ói giyé goi. E Rohingya refugee ókkolore nizor decót Bormar modde wafes di nofarir, Bormar torfóttun loibo buli hoiyéna aij foijjonto fori raikké dé. E Rohingyar mamelare Bormar torfóttun hól gorí zaibo buli hoi aileyó Bormaye becabeci misabazi goré. Ehónor thaimor modde Rohingya refugir hálot hondilla óibo, yíanor uore becabeci sintar sáte kemor zimmadar zibá RRC, Refugee Relief Repatriation Commissionor secretary Mister Muhammad Obaidullah torfóttu de hínda Bangladecór becabeci higher senior ókkol loi mocuwara goijjé dé ibár modde Rohingya ókkolore wafes don beci muckil asé dé híyanor fúañtena ehónor thaimor modde Bangladec Cox's Bazar kemor bútottin háro 5000 uore foijjonto Rohingya ókkol third country modde resettlement óiye dé híyanor fúañtena aró becabeci Rohingya ókkol híndilla resettlement ói zaibolla toiyari lor. Mumkin Rohingyar hálot hondilla óibo dé yíanor uore Bangladece beci sinta gorér, híndilla Rohingyar mamelar hól gorí zaibolla buli Singapore, India, Germany, Bangladec, Amerikar torfóttun miliyena Bormar modde wafes dibolla buli aros goijjé. Yían óiye dé Bangladec Dhaka report. France President Macronor hókumote de zibá IIMM, Independent Investigation Mechanism for Myanmar-or director Mister Nicholas-or torfóttun Myanmar Military Council-or zimmadar Min Aung Hlaing-or hókumotot zaiyé Rohingya de Bormar decótta ókkolore genocide de zulum goijjé dé híndilla sobut mamela ínore talac goríyena Fransor hókumotor modot loi mumkin military ókkolore action loi fare dé, ICC-t foóñsai fare dé, híndilla torika loina sobut ínore talac gorí zaibolla buli IIMM torfóttu de híndilla Fransor hókumot torfóttun parliamentor modde mocuwara goijjé dé híyanor fúañtena Bormar mamelare hól goronot Fransor hókumot torfóttun IIMM ore mumkin modot gorí zaibo ar Rohingyar uore bisar ore faibolla yó Fransor hókumotore aros goijjé dé híyanor fúañtena Bormar bútore soledde hálot yíanor uore duniyar torfóttun nuroké dé óile Bormar hálot aró becabeci hóraf ói zaibo buli yó IIMM or director or torfóttun Fransor hókumotore yó aros goijjé. Yían óiye dé France Myanmar report. Amerikar cóor Miami hóde zaga híyanor modde Folostin Gazar mamelare hól gorí cántir torof wafes torki gorí zaibolla buli Turki President Erdoganor hókumotor Foreign Minister Hakanor torfóttun Amerikanor cóoror modde Miami boitókot mocuwara goríbo dé íbar modde híndilla Egypt, Qatar de, Turkey de, híndilla Kingdom Saudi Arab de, híndilla Middle East de, aró becabeci dec ókkol loi mocuwara gorí zaibo dé íbar modde Turkir hókumotor Foreign Minister házir óibo dé híyanor fúañtena Miamir boitókor modde Ukraine de Russiar mamelare yó hól goríbolla toiyarit loibo dé híyanor fúañtena ehónor thaimor modde Gazar modde becabeci thándar hálotor modde duk fadde híndilla manúic ókkolore híndilla gór ókkol bañdí diyena Kingdom Saudi Arabor hókumotor KSA Relief or torfóttun becabeci modot goijjé dé híyanor fúañtena Gazar mamelare mumkin hól goríbolla buli Turkir torfóttu diyan diyena Amerikar hókumot de híndilla Egypt de Qataror hókumot loi mocuwara gorí zaibo dé híyanor fúañtena Gazar modde mumkin hámicala lorai ceasefire gorí zaibolla toiyarit loibo buli yó hoiyé. Yían óiye dé US Qatar report. Myanmar Arakan State Butidong cóoror modde hénga noiya duan baindé dé zaga ókkolor modde Rohingyar becá-beci duan ókkol 30cán hañsé foijjonto asimor uore raitot nouwa bade duanor modé oin zoliyana zibár modé Bormá thiañ 1500 lakor uore foijjonto lossan óiye ar becá-becí héndilla dabai duan ókkol furi giyói buliyó perecanir sáñte Arakan Times or modé riport goijjé dé híyanor fúañtena. Ehónor thaimor modé oin hontú keéngorí de ziín aijjó sáf gorí zanit nofarileyó, oin lufáibolla buli becá-becí faijja manúic ókkole kucíc gorí aileyó, oinoré rukónor modé nakamiyab óiye, becá-becí duan ókkol zoli furi sái giyói de híyanor modé Rohingya saitor torfóttun becá-becí lossan óiye dé híyanor fúañtena. Ehónor thaimor modé Arakan State or modé dabai cúdde hána fina de héndilla becá-becí omilor hálotor modé héndilla becá-becí duan furi giyói de híyanor modé Rohingya koumolla becá-becí lossan de Arakanor modé asé dé becíca manúic ókkolottún hána fina loi aró bumikka tonkit ói héndilla perecanot ói fori zaibo buliyó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar Budirang riport. Pakistan Prime Minister Sharifor hókumotor torfóttun ehónor thaimor modé zibá PTI r hókumotor furan Prime Minister Imran Khanor bou zibá Bushra Bibire héndilla decór hádiyar de kanunor hélaf goijjé dé mamela loiyóna Pakistanor adalotor torfóttun aziya 17 bosóror ziyólor hókum goijjé buliyó héndilla Imran Khanor Bushra Bibir lawyer zibá Mister Umaror torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtena ar híbare becá-becí zoribana yó maijjé buliyó lawyer or torfóttun perecanir sáñte elan goijjé dé híyanor fúañtena. Héndilla 2022 or modé Pakistan Prime Minister Imran Khanore héndilla decór kanunor hélaf de decór hádiya ókkol beccé dé mamela loiyóna 14 bosór ziyólor hókum goijjé dé híyanor fúañtena. Ehónor thaimor modé Imran Khanor de híbar boure 17 bosóror de 14 bosór foijjonto ziyól loi mukabela gorí za foribó dé híyanor fúañtena. Aró Imran Khanor hélaf becá-becí mamela ókkol, mokoddima ókkol asé buliyó lawyer or torfóttun sintar sáñte elan goijjé dé híyanor fúañtena. Imran Khan ehónor thaimor modé ziyólottún nelon ar íba becá-becí ziyól loi mukabela gorí za foribó dé héndilla hálotot dehá zar buliyó hoiyé. Yián óiye dé Pakistan riport. Malaysiar rajdháni Kuala Lumpur or modé Bormar bútore soledde perecanir mamela de Thailand edde Cambodia loi larái ókkol ói aiyédde hálotore thánda torof hól gorí zaibolla buli zibá ASEAN or héndilla minister ókkol loi special meeting buli hoi nam diyóna boitók uggwát mocuwara goijjé dé íbar modé Bormar mamelare hás sira hísabe gorá giyé buliyó Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumot de héndilla ASEAN ministry r torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtena Bormar mamelare hon torikale hól gorí mumikka sóiyi cánti boni aibólla de decóttar uore kún hórabi soledde zulumore bon gorí military e bút goredde híbattóre decór bútore cánti aiyón zoruri buliyó ASEAN edde Malaysiar hókumotor torfóttun aros goijjé dé híyanor fúañtena. Ehónor thaimor modé aiyédde noiya bosór 2026 or modé héndilla ASEAN decór sodor hísabe zimma loiyóna Philippinor hókumotor President Marcos or torfóttun zimma loi zaibo dé íbar modé ASEAN or fañssán corotor uore de military e kún hórabi soledde zulumore bon gorí decótta miliyone cántir torof ham gorí zaibolla buli ASEAN or torfóttun Bormar military re aros goijjé. Yián óiye dé ASEAN Myanmar riport. Rohingya ethnic minorities zibá Arakan State or bútore lamba thaim foijjonto Mog Bormar zulum háiyona akírottún nizor hókolla right ore faibolla buli defense gorí aiyédde zibá freedom fighter ARSA r torfóttun aziya dinor modé kanuni video uggwá nelaiyé dé íbar modé dece bidece asé dé Rohingya bekkúnore sóllukor sáñte mili Arakanor zominor hókolla right olla azadire faibolla buli nozoriya message didde yiánor fúañtena. Héndilla ehónor thaimor modé lamba thaim foijjonto Arakanor bútore mehénnot gorí aiccé dé héndilla Rohingya freedom fighter ARSA r torfóttun nizor hókolla mumikka kurbani diyóna zaibo dé híyanor fúañtena. Dece bidece asé dé Rohingya beggúne sóllukor sáñte milibálla de Rohingya organization de, Rohingya héndilla socialist de, Rohingya activist de, Rohingya daidor murubbi ókkol ek platform or modé ai Arkanor zobinor hókolla, right olla bafon beca beci zoruri. Ehónor thaimor modde mouka ibá añára hárai felidde óile fura Rohingya koumolla beca beci luksán halotor modde mukabela gorí za foribó de híyanolla buli na. Arkanor zobinor modde asé de héndilla minority, majority fottí ekzonor right odde azadire faibolla buli Rohingyar freedom fighter or torfottún mehénnot gorí aiyér buli hoi. Yar age yó kanunir sáte video r modde elan goijjé de híyanor fúañti na héndilla aling hásorot, noforot, uttor dóin, fuk fosin forok no gorí Arkanolla bafi mili ham goron zoruri buli yó freedom fighter or nozoriya message diyé. Yián óiye. Yián óiye de ARSA report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla intezar goróiya, Arkan Time ore subscribe goróiya, onora beggúnore Arkan Times Media team or torfottún tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.